Alors שלום, השיעור יהיה בעברית עד הרגע והדקה 37 וכמה רגעים. זאת אומרת, מ-38 אתם יכולים להטריד, זה מטריד בצרפתית, à partir de 38 minutes, vous commencez en français. Le texte est retransmis, enfin, ou refait, réexpliqué en français. Voilà. Shalom, bonjour, cours hébreu-français, שיעור עברית צרפתית על אותיות של אש, ואנחנו היום לומדים את האות 15 של אותיות של אש, שייך לנתיב 15 לפי נתיבות חוכמה. וואלה. זה האות נקרא יש, יש, בעברית זה יש בעצם, זה הבסיס של היש שיוצא מהעין. זאת אומרת, לא היה כלום ופתאום מופיע עולם. Alors, הנתיב הזה נקרא, נתיב 15 נקרא שכל מעמיד. אז השכל מעמיד הזה קודם כל שייך למה שאנחנו קוראים את הכוח שמעמיד את כל דבר, ואם פה קראו לו יש סיבה שקראו לו יש, שהיש יצא הכל מהאות ה' בעברית ככה, שזה כל העולם מופיע יש מאין. ואיך? יש פסוק בסוף מעשה בראשית שכתוב ביום שהוא ברא עולמו, וזה ביהי בראם. ביהי בראם מימי גדול, שזה אומר עם ה' ברא כל העולם הזה. והעולם הבא נברא עם האותיות סופר גדול משמויה, אבל היוד הזה זה יוד גדול שכולל כל האותיות שיש בעולם הבא, והה כולל כל האותיות שיש בעולם הזה. זאת אומרת, הנתיב 15 שייך לאות ה', הוא הנתיב שממנו יצא העולם יש מאין. לכן נקרא שכל מעמיד. אבל אנחנו יודעים מבראשית שבראשונה ראה אלוהים שיקבל ישראל תורתו. זאת אומרת, זה אותיות ראשי תיבות של בראשית, ואם כך זה הולך טוב מאוד עם שכל מעמיד, כי שכל מעמיד זה מעם יד. מה זה מעם יד? מעם, איזה עם? עם ישראל. שהוא ראה שהעולם הוא יקבל את התורה, ואם הוא יקבל את התורה, העולם יכול לעמוד בלי שבירה, לכן נקרא מעמיד, לשון מעם יד. מה זה מעם יד? מעם שהוא כמו יד שלו במעשה, בעשייה, שמתפקד בתורתו כדי להביא את העולם לעמידה נצחית. לכן מוצאים אותו גם בשם הוויה, גם באות שני וגם באות רביעי. האות שני זה שכינה אלוהה, זה העולם אידיאלי, כאות רביעי זה המלכות שנפל, שזה עולם שאחרי עץ הדעת התהפך כדי לסבול בתוכו כל השבירות שהיו קודם,
כדי לתקן אותם בעולם התיקון. ולכן אותו רומז לשכינה תתאה, זאת השכינה שמלווה את עם ישראל כדי להעמיד העולם איתו ושיתוף פעולה ולהיות עם יד, עם שהוא מגשים מה שבורא עולם רוצה. Alors מעמיד, אם רואים מעם יד, שזה אותיות מעם יד, מעם זה 115 ויד זה 14. אפשר להגיד ככה, היד רומז את המלכות, כי זה שייך לדוד, זה גמטריה דוד, שהוא ראש העם שכתוב לפני, מעמיד מעם, מעם, גמטריה נעל, גמטריה 150, שזה מספר תהילים של דוד ששווה יד. זאת אומרת, שאומר, אותו שכל מעמיד הוא השכל שהשכינה ירדה, תתאה, למטה, והתלבש בתוך המלכות, ובחר דוד אפשר להגיד, ראש המלכות, כדי להגשים את הרצון שלו להעמיד את העולם שיצא יש מאין ושהוא ברא בה בריאם, כן? ואותו דוד כתב 150 תהילים עבור כל עם ישראל, וכל מעם של היד יכול לקרוא את זה וקבל, אפשר להגיד, אנקודאז', איך אומרים, כמו קוד בחיים שלו לפי התהילים בלידה. זאת אומרת, כל אחד חתום עם התהילים של הלידה שלו, וזה מה שחותם את הנשמה שלו ואת כל העלים היוצאים מהנשמה שלו, והעלים גמטריה גם כאן, זאת אומרת 150, כמו גם מעם 150. אתם רואים, הדברים לא נופלים ככה סתם, זה הכל מתחבר, המספרים זה שפה, צריך פשוט לדעת איך להשתמש את השפה הזאת, כי יש חוקים. Alors, ספר, שכל מעמיד. ונקרא כן, ונקרא ככה בשם כזה, תמיד כן, תמיד יש רפלקס של 70 פנים לתורה, ונקרא כן, מפני שהוא עצם, שהוא מעמיד עצם הבריאה. מעמיד עצם הבריאה. אז מה זה אומר שהוא מעמיד עצם הבריאה? מלכות. זה לא עצם הבריאה, זה תתאה של השם. הוא אות רביעי של שם י' כו' כשכינת תתאה. אבל איפה נמצא עצם הבריאה? בעולם הבריאה, הראשון של השם של י' כו' ולכן זה שייך ולכן נקרא עצם הבריאה, שעליו כתוב בבראשית, אותה הבריאה, שכתוב על הבריאה, בה ברם. האם הוא ברא את הבריאה. ומה זה הזה? גדול, שהוא הראשון של השם י' כו' ואותו שבהתחלה של השם י' עם אותו ראשון הוא ברא עצם הבריאה, ועם היוד עולם הבא. עצם הבריאת עולם הזה בצורה אידיאלית, בעולם הארכיטיפים, הטיפוסים, והוו שהוא מחבר בין היוד והה האחרון,
הוא הכוח כמו גשר בין שכינה עליונה לשכינת התאה, וכאן יש את הבריאה שיצא יש מאין, זה המלכות, נקרא יש. זה העולם שאנחנו רואים כמו טבע, הטבע, אבל שאנחנו לא יודעים מה יש מאחור על הטבע הזה. אז נקרא עצם הבריאה בערפלי טהור. מה זה ערפלי? ענן וערפל סביביו, זה פירוש אדיר וגאון שנותן ספר הבאר על זה, על הפסוק הזה. יש ערפל, שזה לא כל כך, זה קשה, אבל יש ערפלי קדוש, ערפלי טהור, והערפל הזה זה ערפל שהוא ממש 380 ערפל, שבגלל זה כותבים ענן וערפל סביביו. זה הערפל שמסתיר באיזשהו צד כמו וילון את האלוהות. ובמה הוא מסתיר? מה זה הערפלי טהורים האלה? הם מסתירים את הסוד השמיים, כשנקרא ערפל, זה כמו ערפל שמסתיר משהו, כמו איזשהו של מין ענן, אבל ערפלי ברבים זה לא 380, זה 390, שזה גם מתחיל השמיים. זאת אומרת, מה הוא מסתיר? מה הוא מסתיר? כל ערפל וערפל שיש בו הממשות, מסתיר את השמיים. הם מסתירים ביחד את השמיים. אבל הם ערפלי טהור. טהור. מחוברים ישר עם שכל שהיה לפני, שהיה נתיב ט' שנקרא שכל טהור. שנתיב ט' זה יסוד. זאת אומרת, ערפלי טהור זה ערפלי של יסוד. מה זה יסוד משפיע? על הבריאה. עולם הבריאה. עולם הכנת הגלגול. עולם הלידה. או לידה בעולם הזה, ומלבישים גוף פיזי, או לידה שבא אחרי המוות, שגם התחייה של מוות זה יסוד שכלי. זאת אומרת, המת מקבל יסוד שכלי וממשיך את החיים שכליים שלו. זאת אומרת, זה לידה אחרת. כמו שאומר, נאמר בזוהר, שכל פעם שיורד בעולם הזה איזה עלה מעילם לעץ החיים, כשעלה נופל מעץ החיים, הנשמה שייכת לעלה הזה, נשלח בגלגול לתקן מה שהיא צריכה לתקן. ואחרי שאותה נשמה סיים את התיקון בנפש וברוח, היא יכולה לעלות ולהתחבר עוד פעם כעלה חדשה ומחודשת באילן הוא עץ החיים. אז לכן כאן הערפלים האלו הטהורים הם הווילונות כמו וילונות עננים, כמו ערפלים שמסתירים את השמיים שהם מעבר לשמיים שאנחנו רואים. כמו ילד בבטן אמו, הוא בתוך נחתיק מחובר עם חוט הטבור, ועד שהוא נולד לא מורידים לו את הנחתיק שלו, שזה השילה, שיליה. אז לכן
לכן, שיליה אותיות שילו. שילו רומז משיח. באיזושהי צורה, כל לידה זה משיח. באיזושהי צורה זה הניצוץ המשיחי. כשמורידים את השלייה לילד, שילו בא. אז הוא בא, אם בא, מורידים את הערפל. את הערפל, את האור שמסתיר את השמיים. זה הסוד הגדול של הנתיב הזה ששייך לאות ה'. Alors, והוא הערפל, כי הוא ערפל, סליחה, ובעלי העיון אמרו, ואלו שרואים, בעלי העיון, זה לא סתם הם עושים עיון, כאילו קוראים ספר ועוד פעם קוראים ועוד פעם קוראים. בעלי העיון, צריך להבין את זה כאן, בעלי העיון, אלה שרואים את הדברים. עם העין, אולי העין השלישי, אפשר להגיד ככה, עם העין של... בעצם מעיניים רוחניים. אמרו, הם אמרו, הבעלי העיון הזה אמרו, כי הוא הערפל, וזהו ערפל חיתולתו. מה זאת אומרת למה ערפל חיתולתו? חיתולתו לשון כמו טיטולים שיש לו לילד שצריך או להוריד, כי בהתחלה יש את הערפל, מה זה? הוא עוד לא מתפקד, אז זה הצד הערפלי של הילד הנולד. הורידו לו את השיליה, אבל הוא לא שולט עוד על העברים וכו'. כמו בן אדם שהוא בא בעולם הזה ככה, כשהבן אדם שיוצא מעולמו וחוזר לעולם העליון, אם הוא עשה תיקונו, אז מלמדים אותו איך לאט לאט ונותנים לו כוח, כבר לא צריך טיטולים וכו', אוקיי? והוא יתבגר, ואם לא, הוא לא יכול, אז הוא חוזר בגלגול עוד פעם, כי הוא לא סיים תיקונו, הוא מפחד ממה שיש והוא לא יכול לסבול ולהיות שם, אז מחזירים אותו. הוא מפחד אפילו שאין סיבה לפחד, הוא מפחד. אולי בגלל שהפחידו אותו ביותר, גם כן. אז ככה צריך להבין עכשיו מה הסוד של וערפל חיתולתו. וערפל חיתולתו. Alors ערפל חיתולתו זה לשון, קודם כל, זה כמו טיטולים לילד, אוקיי? אבל זה גם לשון של אם יש איך אומרים, פצע, שמים משהו כדי לרפות את הפצע, והדבר הזה זה הסוד שיש בחיתולתו. עכשיו חיתולתו, שיש שתי משמעויות, משמעות של כמו בלזם ששמים על הפצע ובנדאז' ששמים על הפצע, זאת אומרת בד ששמים מסביב לפצע כדי לרפות אותה. אז זה שתי משמעויות האלו אפשר להבין רק בגימטריה של חיתולתו. חיתולתו גימטריה 850. 850 זה 10 פעמים 85. ו-85 זה מה? זה פה, זה לשון, זה פה. זה הדיבור, זה כוח הלוגוס. זאת אומרת, עד שהלוגוס ריפא את כל 10 ספירות של האדם הפצוי שקיבל פצע, בתוך
איזה אחד מהאיברים שייכים או כמה שייכים לעשר ספירות, עד שהלוגוס והכוח הדיבור, שהפה של הקדוש ברוך הוא, ריפא אותו בכל 10 ספירות, אז נקרא חיתולתו, זאת אומרת, ערפל חיתולתו יורד, והלידה חדשה יכולה להיות, ואחרי הלידה חדשה מורידים לו השלייה, למה? כי שילו בא, בו, והניצוץ של משיחי שיש בו הצליח להיוולד בתוך העולם העליון, ואז הנס של הלידה נעשה, וכל הפצעים שהיו שמים בד ובלזם וכולי וכולי, מתרפאים בסוד מי? רפאל רפו דרפא, שהוא שייך לספירה עשירית מלכות, שזה השני, שייך להי השני של השם י' כ' ו' כ'. זאת אומרת, מה שנקרא שכינת התאה, שבה הוא מלווה את הבריות ומלווה את האדם בתוך משימתו לעשות את התיקון וגמר התיקון ולחלות ויחזור לעולם העליון עם כל הרeintegrציה, אז זה נעשה רק ככה, ולכן זה הסוד הגדול של הנתיב הזה, נתיב 15. ומה שמעניין זה גם מספר הנתיב שהוא 15, אפילו שהוא שייך לאות ה', הוא שם בצד את היוד שזה 10, כדי לחבר עם ה', זה אומר שהעולם הבא הוא גם פה, בתוך עולם הזה, וככה יצמח בתוך עולם הזה. וואלה, אז עכשיו אפשר לראות קצת כמה כינויים של האות ה', אז נראה קודם כל ככינוי ראשון וממש שייך לכל, זה הוד. הוד זה הספירה של התיקון. למה התחתון? נפל המלכות כעולם השפל, אז מה לעשות? רק תיקון עם ההוד. לכן הוד זה גם עבודת הכהנים בתוך בית המקדש כדי לתקן את המלכות. לכן רומז לנתיב של ה-15 שהוא הסוד של תיקון מלכות, ועוד כ-15 גמטריה הוד. וכמספר קטן, מי בנה את בית המקדש? זה שלמה המלך. ושלמה 375 גמטריה, במספר קטן, גם 15, גם הוד. אז לכן, הוד הוא ממש הבסיס המרכזי שבכינויים, והוא אפשר להגיד הכינוי הראשון שעולה באות אחר כך אפשר להגיד הגדה. למה הגדה? למה הגדה? כי הגדה זה מתחיל עם זה סוף עם ובאמצע גד, זה אומרים מה? זה אומרים עד ש5 בנים יהיו כולם ביחד, אין יציאה. מצרים נעשה ממש וגאולה שלמה. איפה הבן החמישי? אומרים על הבן חכם, בן תם, בן שלא יודע שול ובן רשע. אז איפה נמצא הבן שלו בא? איפה נמצא? בכוס החמישי. זה הסוד של הכוס החמישי. אז לכן זה סוד הגאולה, ובסוף ההגדה מחכים תמיד שבאים לדפוק בדלת, ושאליהו הנביא מופיע ויגיד, הנה, שותים את הכוס החמישי, הגאולה באה, אז נכון, אז אנחנו שותים את הכוס החמישי. זה הסוד של ההגדה. זה תיקון מה? תיקון, גמר התיקון, אפילו התחלת גמר התיקון, וזה הבסיס שנותן, ששילו כאן, לא בבחינה כניצוץ בתוך כל בן אדם, כניצוץ משיחי בתוך כל בן אדם, אלא כאינקרנציה, אפשר להגיד ככה, אינקרנציה זה כאילו גלגול ממש של האות ה-23, שהוא אות שבלעדיי אין לידה,
אין לידה, לכן כל אחד עם משיח. וואלה, זה הסוד הגדול. עכשיו אפשר להגיד, טוב, הזה זה גם ההגנה. למה? זה הגנה. כי יש 5 עלים שמגינים לשושנה, שהם מקיפים, כמו שאומר הזוהר, וה5 עלים האלו של השכל המעמיד, המעם, גמטריה נעל, גמטריה עלים, יש לו 5 עלים, וה5 עלים האלו מחכים כדי להגן, כמו מגן דוד, מסביב לשושנה, שהיא רמז של מלכות בית דוד, ואז את הנשמה צומחת, כי ידוע שכל העלים האלו נפתחים על ידי כאן תהילים של דוד המלך. וואלה. והמזמורים המתאימים לכל אחד בפרט. אוקיי. אז עכשיו עוד כינוי. בוא ניקח כינוי של ההיגיון. היגיון, למה היגיון? כי זה דבר הגיוני. אנחנו בעולם שפל, אנחנו לא מבינים איך עובד העולם הרוחני שהוא מעבר לחושים ומעובר כל הדברים האלה. אנחנו מבינים רק מה שאנחנו רואים בהתחלה, רואים עם עיניים שלנו, פיזיים. אבל אם מפעילים את ה5 חושים, עוד פעם 5, והאותיות מנספח שכולם משפיעים על 5 יציאות הפה ומביאים את האורות של כל 22 אותיות שבמספר קטן זה 4, עם האות ה-23 זה מספר קטן זה 5, לכן זה פותח את הסוד של ואז מתחיל לצמוח כמו שושנה, זה הנשמה של האדם, היא צומחת כמו שושנה, ואז נעשה בהיגיון. אנחנו מבינים איך זה עובד. בהתחלה אנחנו מבינים רק בהיגיון מוגבל, אבל אחרי שה5 חושים פנימיים נפתחים, אז אנחנו מתחילים לראות איך עובד העולם העליון, ואיך הוא עובד, יש לו גם היגיון משלו. רק שבשבילנו זה נקרא מעל ההיגיון, בגלל שאנחנו במוחין דקטנות. כשאנחנו מגיעים למוחין דגדלות, אז זה נפתח, את ההיגיון שלנו מתרחב, ומבין שמה שאנחנו חשבנו שזה היגיון בפשט, זה מעשה טיפש. ככה מורה שלי היה אומר. וואלה. אז זה גם הרמז של מה שנקרא הם, עוד שם כינוי, זה הם. זה הם, זה כל הבריות, והוא והווה. הוא וגם הווה וגם היה. זה אומר שכל התיקון של היה רק בהווה נתון לנו לתקן, כי היהיה אנחנו לא תופסים אותו ולא יודעים עוד מהו, כי הוא תלוי בהיה. בהיה עד ההווה שתיקנו או לא תיקנו. לכן הזה זה כאן ועכשיו. זה סוד של ההוויה, כי כל החיים בא מכל האנטנות של החיים, שהן 12 אנטנות פלוס אנטנה מרכזית שזה רומז 13 עלים לשושנה, ו5 עלים מסביב שמגינים לשושנה התחתונה של מלכות, ויש גם שושנה עליונה שהיא למעלה, שרומזת 6 אותיות, 9 אותיות ראשונות שהן מחוברות ישר עם הספירות, כאות וספירה, זאת אומרת אורות דקלים, ואז זה נקרא שושנה עליונה, יש לה 9 עלים. וואלה, זה סך הכל
13 עלים, זה סך הכל בדיוק 22 כמו כמניין האותיות. בקיצור, זה 4 במספר קטן, ויש תמיד את האות הפועל נסתר, שהוא אות 23, שזה האות ה-23 הזה, כשהוא בא, הוא גם מביא את 5 מגינים הנקראים מנצפח, ומפעיל אותם, כי הם קיימים, אבל להפעיל אותם זה משהו אחר. וואלה, סיימנו. טוב, צריך רק, כמעט על הכל בספר של תרגלן היא חוזרת על הנושאים שאנחנו ראינו, צריך לחזור עליהם. בעצם היא רושמת על המים, זה מעניין דווקא שהמים, זה רוח אלוהים מחרפת על פני המים, זה מזכיר לנו פסוק של בראשית וסוד של ביהי ברעם, אבל מה שמעניין שהיה הבדל בין מים למים, ומים תחתונים שייכים למלכות, או מים מלכות גמטריה מלך, וימים שרומז את הקבוצה של כל הימים של הים ושל המים, יקבעו המים במקום אחד, זאת אומרת זה הימים גמטריה מלכי, זאת אומרת מלך עוד פעם, זה סוד מלכות. אז לכן כשיש רמז הזה על המים והבדל שהיה ביום שני של בין מים למים, מים עליונים ומים תחתונים, מים תחתונים זה מים של המלכות, השפל, והמים עליונים זה המים של המלכות העליון. אבל בכל זאת תמיד המים מטהרים, לכן כשהזמנים של העולם השפל מגיעים לתקופה מיוחדת של 40 שאה של לוגים של ביצים בכמות של מים, זה סוד של המקווה, אז אנחנו בימים הגיענו לזמן מתחיל את העידן של המשיח, אפשר להגיד, והתגלות. זאת אומרת ש40 שאה זה 40 פעם 144, 144 כפול 40 זה 5,760, זה היה שנת 2000. זאת אומרת, מ-2000 כל הדברים מתחילים להשתנות, וכל יום מתגלה יותר ויותר. וואלה. אז לכן העולם מאז מתחיל להיוולד, והשליה מתחילה ליפול, והערפלים טהורים מתחילים לגלות מה יש מאחורה לערפלים האלו, שזה הבהירות של העולם העליון, ואז ההא האחרון מתחבר עם ההא העליון, והשכינה תתה עם השכינה העילאה, וזה סוד של החיבור של השני האים, שרומזים הסוד של ביהי ברעם בעולם שהוא בתוך הבריאה מושלמת. ואז אותו העולם שהוא בבריאה מושלמת עובר ישר ומתחבר ליוד שהוא סוד של ביהי ברעם. לכן בנתיב ה-15 שיוד וה' אפילו שמדברים על הה' העליון הזה שצריך להרים אליו את הה' התחתון, בכל זאת על ידי תיקון של הוד, בכל זאת הוא מתחבר אחר כך כשני עולמות הם יחד. לכן כל מזמורי תהילים, כאן מזמורי תהילים של השכל המעמיד הזה, מעם יד, זאת אומרת יש בדיוק מעם גמטריה 150 שזה מספרי מזמורי תהילים, וכן זה רמז לכן ציפור, ועלים של חוכמת הנעל שאפשר לעלות על ידי המדיטציה לנבואית של הקבלה נבואית, לפעול עבור המלכות כדי להגשים אותו ולקיים אותו ממש. אז לכן סוד זה שייך
התגשמות של אפשר להגיד ככה, הדבר שהוא בפוטנציאל שיוצא לפועל. וואלה, זה היה בפוטנציאל כל הזמן, ובסוף התהילים זה יוצא לפועל, איך? בהללויה. לכן יא, כמתחיל 15 כמספר הנתיב, ואפילו שהנתיב הזה עם 10 ספירות רומזים לי, 10 אותיות ראשונות מחוברות עם 10 אותיות ראשונות, אפשר להגיד ככה, בכל זאת רומז ל10 ספירות, היוד מתחבר עם ההא, שזה 5 מוצאות הפה וכל הלפת שיוצא ממנו, ושזה ההא ככללי של בי בריאם רומז לעולם העליון. שאנחנו צריכים להתחבר איתו כדי שמשני עולמות יהיה עולם אחד. לכן זה סוד של הללויה. עכשיו אנחנו עוברים למנטרם. Alors המנטרם זה דו כלמה יש ברסרה ויאן דעול מעם ban para teran kele ma per se Voilà. Alors, שלום לכולם, ועכשיו אנחנו נעבור לשיעור בצרפתית. Alors, eh bien voilà, on va commencer le cours 15 sur les lettres de feu, donc 15e sentier, en relation avec le 15e sentier de la sagesse. Et voici donc la lettre de feu du correspondant. Elle s'appelle Yish, ou Yesh, on pourrait dire. C'est-à-dire la venue à l'existence à partir du rien. Alors c'est bien représenté ici par la spirale. Et voilà, donc on va commencer à traiter de ce 15e sentier. Alors on commence. Le Netiv 15 est appelé Sechel Me'amid, l'intellect qui, on pourrait dire, qui échafaude, qui permet de se dresser, de dresser un échafaudage sur lequel tout va reposer, bien sûr. Alors, il est appelé Sechel Me'amid. Alors ce nom-là est très intéressant parce que dans Ma'amid, nous avons Mi'am et Id. Id c'est Yad en fait, c'est la main. On peut traduire comme ça Mi'am Yad. Et c'est là que l'expression du Sefer Yetzira retransmis par le Ravad est très intéressant parce que dans le terme Ma'amid,
nous avons l'allusion à un peuple. Mira veut dire un peuple. Yad, ce qui est sa main. Alors le peuple qui est sa main, la main symbolise, d'ailleurs comme dans la hiéroglyphique égyptienne, hein, l'action, hein, le djed, l'action. Yad en hébreu. Alors bien sûr c'est l'action, c'est ce qui permet de réaliser la chose, comme sur la paume de la main nous avons le destin gravé symboliquement et le libre arbitre également. Donc de la même manière on réalise le destin en fonction du destin lui-même, et avec le libre arbitre on fait les bons choix. Alors bien sûr Sechel Mahamid, ça veut dire le peuple du Sechel Mahamid, le peuple qui réalise le Sechel Mahamid, c'est-à-dire cet intellect qui va échafauder son échafaudage sur lequel tout va tenir. Alors, Nikra Kren, il est appelé ainsi, et toujours on a vu que Kren c'était toujours une allusion aux 70 facettes de la Torah, aux 7 sciences multipliées par 10. Mipne Shehu Mahamid Etzem Abriya. Parce que c'est lui qui maintient le Etzem de la Bria, qui signifie l'essence même de la création. Et cette essence même de la création, elle est où? Ben, c'est le monde idéal. C'est le monde de la mère divine, c'est le monde du grand Hé d'en haut, c'est le monde du Hé, puisque là on est dans le 15e Nétiv, on est donc sur le Nétiv correspondant à la lettre Hé, et donc le terme Bihe Baréam dans la Genèse signifie par un Hé ils furent créés, et on sait que le même terme il comprend les lettres de Abraham, c'est-à-dire en fait par Abraham, par le grand Hé ils furent créés, Hé qui a été donné en plus à Abraham, qui s'appelait Avram dans un premier temps, et qui va signifier l'amour universel comme Abraham le symbolisait. Donc la bénédiction et tout ce qui s'ensuit se tient sur cet amour universel, et c'est ça que le peuple de Dieu, qui va être le peuple de la réalisation de ses plans, de ses projets et du destin du monde, va se réaliser au travers du Sechel Mahamid, qui est en même temps le Sechel Mi'am Yad, du peuple de la main, du peuple qui accomplit. Et là, il y a une chose, une force extraordinaire dans Mi'am, venant du peuple, ou matrice du peuple. Parce qu'on peut traduire aussi Mi'am, matrice du peuple, venant de la matrice du peuple qui accomplit. Alors là, on est devant un sujet extraordinaire, parce qu'en fait, la valeur numérique de Mi'am est 150. Et comme 150, c'est le nombre correspondant au nombre de Tehillim, des psaumes de David, et que les psaumes de David, je l'avais expliqué, vous verrez mes cours sur les psaumes, symbolisent finalement les champs galactiques que David a captés, et qui sont en fait les codes sur la création, comment les galaxies se disposent dans les mondes et dans les différents univers de Bria, d'Atsilut, de Bria, de Yetzira et de Asiya. Eh bien, en fait, ce peuple qui est Mahamiad, qui est le peuple qui permet de recevoir le roi qui s'appelle David, qui a apporté les Tehillim au monde, les psaumes au monde, qui a apporté les plans de code de tous les êtres humains au travers de ces psaumes, quelle que soit la naissance d'un individu, c'est calculable. On peut calculer quelles sont les 13 antennes de son âme et les 5 antennes entourantes, et protectrices. Donc, effectivement, on est tous encodés dans les psaumes, quelque part. C'est pourquoi les psaumes sont reliés au Malchut. Alors, effectivement, même si les psaumes ont quelque chose qui est en relié plus avec Bina et Chochma, mais ils vont descendre jusqu'au Malchut, c'est-à-dire qui vont encrypter le destin de tous les gens pour les faire réévoluer spirituellement et revenir au bercail, puisque en fait le Malchut d'en bas est appelé le royaume inversé, Olam HaShval, le monde qui a été renversé, et ce monde qui a été renversé, c'est bien sûr, ça désigne l'arbre de la connaissance du bien et du mal, et le fait d'avoir réintroduit les germes de réminiscence des anciens
des anciens mondes détruits par les erreurs des êtres humains de ces époques-là, des cycles antérieurs, eh bien en fait, le Sechel Mahamid est celui qui va permettre le rétablissement de ces choses-là, le rétablissement et le tikkun et la réparation de ce monde qui a été inversé pour le remettre droit par la prière, parce que David symbolise la prière, et par la droiture, puisque David est le roi qui a été choisi par Dieu, et l'ancêtre du Messie. Alors bien sûr, dans ce Sechel Mahamid, on va voir Yad, qui est la valeur numérique de la réalisation du Malchut au travers de David, du royaume de David. On va avoir la notion de Ma'am, qui est la racine qui fait en valeur numérique 150, qui veut dire le peuple de, mais en fait le peuple de quoi? Le peuple des 150, le peuple qui marche avec les psaumes, le peuple dont le roi David a pondu les psaumes, hein. Eh bien, c'est par là qu'on arrive à comprendre mieux la notion de Sechel Mahamid, qui est le nombre correspondant finalement quelque part au Keter. Et comment est-il relié au Keter? Ben, je vais vous le dire. Le nom de Dieu de Ehyeh, Asher, qu'on écrit en Miloui, fait 161 en valeur numérique. Et c'est vrai que quand on compte les 4 lettres composants, nous avons 165. Et Mahamid fait 164, mais lorsqu'on rajoute le collège du mot, c'est-à-dire l'unité du mot, on obtient 165. Et là donc, ça va relier le Malchut, déchu et inversé, avec le Keter lui-même, qui le Keter est relié directement au Malchut supérieur, qui est le Malchut de l'infini, le royaume de l'infini. Alors vous voyez comment on procède là. Le Ravad, dans la structure de son commentaire, il transmet une Kabbalah extraordinaire. Et c'est pourquoi il s'appelle le Hetzem. Le Hetzem, c'est-à-dire l'essence même de la création. Cette essence même de la création, la meilleure manière pour nous de se la représenter, c'est au travers du deuxième monde, le monde archangélique, si on pourrait dire, qui est le monde qui est immédiatement après le monde de l'émanation, qui est le monde de la mère divine, qui s'appelait aussi la Bria, le monde de Bria, de la création, mais c'est pas n'importe quelle création, c'est la création idéale. Celle qui est sortie du premier He du nom de Yud He, Vav et He. Donc, dans ce nom-là, le Yud He, Vav et He, le He de ce nom-là, le premier He, symbolise ce monde idéal. Le deuxième He va symboliser le monde qui a été déchu et inversé à un moment donné, qui doit se remettre à l'endroit, et le Vav va représenter le pont qui permet la remise à l'endroit de cette chose-là. Ce n'est possible que dans le Hové, hein, parce qu'on a un He avant, un He après, un Vav au milieu, ce qui forme le mot Hové, maintenant, instant présent. Hein. Donc, nous avons ici l'allusion à la Keter, l'allusion au royaume supérieur duquel la Keter est émané et jaillit, et donc on comprend pourquoi il est marqué dans le Bereshit, Bi-He Baream, par le He ils furent créés, pour désigner l'amour universel représenté par l'Abraham qu'on a eu ici sur Terre, mais qui est l'Abraham cosmique, qui est l'incarnation avatar, si on pourrait dire, de l'Abraham cosmique, qui lui est un archétype qui existe, marqué comme archétype dans la Bria idéale, dans la création, le monde de la création idéale, le monde des idées, si on pourrait dire, de Bria, hein, il est marqué comme un emblème dans le sein de la mer cosmique, mais il a sa racine, c'est vrai, encore plus haut, puisque en fait, avant la mer, il y a le Père aussi, et donc ça c'est au-delà de la forme, c'est dans le Père cosmique, et donc on est dans le monde d'Atsilut. Alors bien sûr, et au-dessus le Keter, qui est le monde racine, qui va être finalement le couronnement des mondes, et qui vient directement du royaume de l'infini. Alors bien sûr, même si la racine est là, ce grand He qui représente notre monde psychophysique, déchu ou voilé tant qu'on ne le comprend pas,
qui va se dévoiler à partir du moment où on transperce le voile de la nature, hein, et qu'on revient en principe. Alors on va relier notre monde qui a été inversé avec la Bina qui est la mer, et les deux haies vont se conjoindre par l'intermédiaire du Vav dans le présent, et on va recevoir l'influx du Mer correspondant. Et à ce moment-là, ben évidemment, il est englobé par le hé, et puis à ce moment-là, dans le grand hé, le premier hé, à ce moment-là, il y a le Yud devant, et on a Yud qui est pour le monde futur, et hé pour le monde présent. Et les deux ensemble font 15 comme le numéro du Nétiv, qui désigne la cinquième lettre, bien sûr, puisque les 10 premiers sont les sphirotes, donc c'est bien la cinquième lettre qui est désignée ici, et 5 plus 10 sphirotes, ça représente le Yud, représentant le monde futur, et ce monde-là. Et les deux mondes sont un, en fait, au travers de ce Nétiv, de ce sentier. Les deux mondes sont un. C'est-à-dire le monde rédempté, que l'on soit rédempté par l'individualité directement à la racine de la Bria et d'au-delà, ou alors qu'on soit rédempté au niveau global, ça c'est merveilleux, ce sera l'accouchement de la nouvelle humanité. Eh bien, en tout cas, dans tous les cas, il y a reconnexion. Dès qu'il y a reconnexion, ben, il y a le Yud et le He se conjoignent, et à ce moment-là, c'est le Alléluia. Voilà. Alors, bien sûr, il est appelé comme ça, ou Sechel Mehamid, car il est l'intellect architecte, si on pourrait dire, qui pose les échafaudages des immeubles du grand palais divin, si on pourrait dire, dont les chambres sont infinies, et c'est ma Bria, et qui est finalement l'essence même de la Bria, qui est dans l'essence de la Bria. On sait que ça a à voir avec tout cet existant, mais dans un corps glorieux, dans un corps de lumière, Alors, Be'af Rafale Tahor, c'est-à-dire que l'essence même de la Bria, elle se trouve dans quoi? Protégée par ce qu'on appelle des Arafale Tahor, c'est-à-dire des nuées, des nuages, je ne sais pas comment on peut appeler ça en français, comme dit le verset Anan Varafel. Anan c'est le nuage, mais je ne sais pas comment on appelle le Arafel. Ça ressemble à un nuage, mais c'est pas vraiment un nuage. Donc c'est Arafalé, c'est un petit peu comme des voiles, si on pourrait dire, devant le monde réel. Mais ce sont des voiles pures, ce ne sont pas des voiles d'illusion. Vous voyez? Or, bien sûr, le mot Arafel, en valeur numérique, fait 380, ce qui est égal à Mamash véritable, et qui est donc symbolisé, qui va symboliser la vérité, ce qui est juste, hein, qui est Mamash, qui est véridique. Hein. Et donc, Arafel Tahor, ici, les nuées, si on va traduire par les nuées de gloire, si on pourrait dire, mais qui cachent en même temps une gloire plus grande, eh bien, elles sont comme des voiles protecteurs de quelque chose qui est extrêmement saint, et c'est pour ça que même en tant que voile protecteur, ce ne sont pas des voiles d'illusion, comme l'illusion de ce monde, inversée, mais ce sont des voiles qui sont là pour protéger quelque chose d'extraordinaire et qu'on ne veut pas donner comme ça, quoi, je veux dire. Donc, et là, Arafel est marqué au pluriel, et dans son pluriel, hein, et ça va faire plus le nombre 380, mais 390 qui est la valeur numérique de Shamaïm. Ça veut dire qu'il y a des cieux cachés, qui sont les cieux de la Bina et les cieux de la Chokhma, qui eux se trouvent au-delà des 7 cieux. On dit le 7e ciel, le premier ciel, le 2e, 3e ciel, ça c'est les cieux à nous, hein, incluant toutes les planètes, les étoiles et tout ça, ça c'est le premier ciel, ça existe en tant que 2e ciel, 3e ciel, à chaque fois comme des cieux plus grands et plus étendus, hein, au-delà de nos galaxies. Et bien après il y a donc les cieux qu'on appelle les cieux des cieux, et les cieux qui sont au-dessus des eaux qui sont au-dessus du ciel. Alors là, ça c'est vraiment, on est
dans un monde qui est de cieux tellement puissants, qui sont divins, d'archangéliques purs et totalement de partsoufim divins, et bien ceux-là, ils sont voilés par un arafel tahor, c'est-à-dire par un voile ressemblant un petit peu à une nuée ou à une comment dire, comme une buée comme ça, qui est là pour cacher uniquement quelque chose de très fort et de très important et qui est de très saint. Donc ça sert de nuée sainte pour protéger quelque chose de plus saint qui est derrière. Et donc Vebaalé Aïoun et les maîtres de la vision, Baalé Aïoun, c'est pas ceux qui feuillettent les livres à longueur de journée, hein, bien sûr, hein, c'est pas que ça. Hein. Baalé Aïoun, c'est ceux qui voient, qui ont développé l'œil intérieur et qui voient les choses telles qu'elles sont, marquées dans les livres, pas telles qu'on les lit dans les pages des livres et puis on croit que c'est ça la vérité parce qu'on prend tout au pied de la lettre. Alors, Vamrou Kihu Aharafel, Vezeu Aharafel Hitulato. Ve'arafel Hitulato. Alors, bien sûr, il explique ici que ce Arafel-là, cette nuée donc, hein, eh bien, elle est comme un Arafel de l'ange ou de servant de l'ange quelque part, ou de pansement, on pourrait dire, oui, pansement. Alors bien sûr, quand on va prendre la notion de l'ange, des langes, c'est comme un enfant qui, bon, mais il n'a pas la maîtrise de son corps, donc et on va pas lui dire, oui, comment tu as fait comme ça et comme ça, tu peux pas, tu es un enfant. Alors bien sûr, ici, ces nuées-là, elles protègent parce que tu es encore un enfant. C'est comme un article ou comme une poche amniotique sacrée qui voile le monde qui est derrière le monde de la mort, qui est au-delà du monde de la mort, quand on est réintégré dans le monde supérieur. Alors voilà, donc cette poche amniotique, ça s'appelle Arafel Tahor, c'est des poches amniotiques qui font que tant qu'on est dans les langes de ce monde, hein, puis on n'a pas encore maîtrisé les sens et tout ça, et qu'on est encore lié complètement aux choses de ce monde et qu'on n'a pas encore la maîtrise du monde spirituel, bon, on est comme des enfants, et bien voilà, on est en train d'essayer, on vient de naître, mais on n'a pas encore passé le cap, on est encore accroché à notre poche amniotique, même si on a déjà abandonné la poche amniotique. Alors, le fait qu'il y ait des langes ici, ça veut dire que déjà l'enfant est né, il a déjà abandonné sa poche amniotique, mais il croit qu'il est encore dans le sein maternel, et tant qu'il croit qu'il est encore dans le sein maternel, eh bien, quelque part, il se raccroche aux choses de ce monde, et en se raccrochant aux choses de ce monde, ben, il a des plaies de partout, et ces plaies de partout, il faut les penser. Voilà. Alors bien sûr, ces poches-là, amniotiques, symboliques, spirituelles, de renaissance dans le monde spirituel, qu'on appelle les Arafel et Tahor, ils sont là pour protéger, mais en même temps, pour permettre le temps d'adaptation qu'il faut aux âmes déjà qui ont réalisé leur tikkun et qui sont déjà nées quelque part et prêtes à passer dans le monde supérieur. Bon ben, on attend qu'ils aient cuvé leur période de l'ange et la période des langes et à ce moment-là, au fur et à mesure, leurs plaies vont se panser et à ce moment-là, ce qui est derrière les Arafel et Tahor va commencer à agir. Voilà. Alors bien sûr, on va rentrer maintenant dans la valeur numérique de Hitulato. Hitulato qui est donc les langes ou les pansements. Hein, Ve'alafel Hitulato. Alors Ve'alafel, la valeur numérique de Ve'alafel et Arafel, c'est la valeur numérique de Yeshua. Yeshua, c'est la délivrance.
Donc l'enfant est délivré, hein, il est prêt à renaître. Hitulato, c'est-à-dire qu'en fait, ses pansements et ses langes, il les abandonnera au fur et à mesure. Et à mesure qu'il va abandonner ses pansements et ses langes, le verbe va le guérir. Pourquoi? Parce que la valeur numérique de Hitulato est 850, et 850 c'est P, la parole, la bouche, qui a prononcé le monde fut, le logos, le verbe, qui va le guérir au fur et à mesure et panser toutes ses plaies. Et à ce moment-là, il rentre dans le monde de Vera Rafel Hitulato. Ce sont des nuées spirituelles qui sont un peu des voiles, qui voilent la réalité qui est derrière, qui est extraordinaire, mais on peut encore s'y tromper, quelque part, mais on a moins de chances de se tromper à partir déjà où on est en train de renaître dans le monde spirituel. Voilà. Dans un premier temps, on a abandonné la poche amniotique, mais on croit toujours qu'on l'a, on croit toujours qu'on est encore dans le sein maternel. Voilà. Ça représente très bien le climat au temps messianique, un petit peu, vous voyez. Tout le monde a, en fait, ça y est, on a accouché, mais faut le temps qu'il faut pour se rendre compte qu'on est un nouveau monde qui a été accouché, et qu'il faut le temps de prendre conscience qu'il faut vraiment abandonner mentalement sa poche amniotique, même si on l'a déjà enlevée, parce que si on ne l'avait pas enlevé, on serait mort. Voilà. Voilà, bon, enfin voilà, donc on a vu ça. Maintenant, on va rentrer dans ce qu'on appellerait les kinuyim de... Où j'ai mis ça? Les kinuyim de cette lettre He. Bon, ben tant pis, je vais faire ce dont je me rappelle peut-être. Et bien voilà, bon ben voilà. Donc les kinuyim du He sont... le premier kinouï le plus important, c'est Hod. Hod, c'est la splendeur, ça symbolise en même temps la sphère du temple, du service du temple, et de ce qui permet de mener les individus au tikkun en leur apprenant comment faire leur tikkun. Alors, bien sûr, ça c'était le travail des Kohanim, c'est pourquoi la sphère de Hod est reliée à Aaron. Et donc Hod, en valeur numérique, fait 15, précisément comme la valeur numérique, enfin le nombre du natif lui-même, hein, 15. Curieusement, 15 symbolisant à la fois le monde futur et ce monde-là, donc c'est ce qui fait le pont entre les deux mondes, quoi, enfin, entre le monde futur et ce monde-là, voilà. Alors bien sûr, après Hod, on a la valeur numérique, enfin pas la valeur numérique, mais pardon, le kinouï, donc le nom de changement de la lettre He, qui est Hové, le présent. Parce que c'est dans le présent qu'il y a une réalité, qu'on peut réparer, un autre kinouï qu'on doit réparer dans le présent, et qu'on ne peut réparer que dans le présent, en vivant le présent. On le répare, on peut spéculer sur l'avenir, mais il n'est pas encore là. Et c'est donc le Haya. Le Haya, c'est le il a été. Alors le il a été et le passé, avec ce qu'il a pu contenir comme des erreurs que l'humanité a pu faire, que chaque individu a pu faire dans l'humanité, ben, il est réparable que dans le présent. Ça ne sert à rien de spéculer sur le futur, vous voyez. Alors bien sûr, ici, on a la base du fait que on a le Hové, on a le Haya. Le Hové, le présent, est fait pour réparer le passé, et donc un des autres kinouïs de cette fameuse lettre He va être le kinouï de Havaya, la vie. Alors il y a 12 essences de vie, bien sûr, hein, qui sont liées à 12 des midot du Rachamim, de la miséricorde, et la 13e est au centre. C'est pour ça qu'on dit que la rose a 13 pétales, et que la rose symbolise l'âme avec ses 13 antennes, et puis 5 antennes entourantes qui sont les antennes protectrices de l'âme,
contre les forces qui l'obscurcissent. Voilà. Et ces 5 dites antennes protectrices, ou on pourrait appeler, quand on parle de la rose, plutôt de pétales protectrices, eh bien, sont les halim, qui sont tamides, les halim sont 150, comme il y a dans le nombre de Mi'am, Yad, de Sechel Mahamid. Hein, évidemment, on va le retrouver comme ça. Et donc, ce sont précisément ces halim-là qui vont pouvoir se développer au travers de la connaissance des psaumes correspondant à chacune des antennes de l'âme qui correspondent aussi aux 12 signes du zodiaque et leurs parallèles qui sont les 12 maisons astrologiques, qui représentent des domaines de vie, spirituels comme matériels, et puis qu'on peut interpréter autant au niveau spirituel qu'au niveau matériel, en astrologie évolutive bien sûr, et évidemment la maison centrale, si on pourrait dire, qui elle a relation avec la 13e, on pourrait dire la 13e voie de la miséricorde divine, à partir du moment où on connaît les psaumes correspondant à chacune d'elles, et bien effectivement ça va ouvrir l'âme à recevoir des 12 antennes du ciel et du centre, on pourrait dire l'étoile axiale, le shefa ou la lumière qui va permettre à la rose d'éclore, c'est-à-dire enfin à son âme d'éclore avec ses antennes spirituelles. Et là, bon, bien sûr, quand elle va éclore, il y a toujours des forces qui menacent, qui empêchent l'éclosion, qui empêchent aussi la naissance. C'est pareil que dans le bébé dans sa maternelle, mais il est viable qu'à partir d'une certaine période précise, de 40 jours minimum. Mais en fait, il y a des forces contraires qui empêchent la naissance aussi. Donc ces forces contraires, l'enfant, c'est dans le sein maternel qu'il doit les trouver et les déjouer de façon à pouvoir naître. Et bien c'est exactement pareil pour la naissance dans le nouveau monde. Il y a des forces à déjouer parce que ces forces-là sont des forces qui nous empêchent de naître. Voilà. Alors voilà, bon ben. On va maintenant rentrer dans la signification de ce que met ici Tara Glenn dans son livre sur la 15e lettre de feu, qu'elle assimile. Donc en fait c'est en parallèle avec le 15e sentier. Alors dans sa couleur vibratoire, Yish, elle appelle YS, en fait c'est Yesh en hébreu, hein, représente le bleu des océans et des mers. C'est vrai parce qu'il n'y aurait rien s'il n'y avait pas les océans et les mers. Et le monde Yesh Me'ayin, il est parti d'abord de l'eau dite eau spirituelle qui représente la Torah, et est arrivé à l'eau matérielle qui va représenter l'élément biologique parfait qui permet l'éclosion de toute vie biologique, ou l'élément de la vie. Les deux eaux sont peut-être séparées ensuite en monde supérieur et monde inférieur, qui les unes vont représenter le monde idéal, qui sont ces eaux de l'esprit, le monde qu'on a appelé tout à l'heure Sechel Mahamid, dans le Heitzem, c'est-à-dire dans l'essence même de la création. Et puis il va y avoir la création aussi qui a été retournée, inversée après la faute, qui elle va représenter la partie basse, si on pourrait dire, qui doit revenir à sa racine et se renverser pour pouvoir retrouver l'équilibre et la tête en haut et les pieds en bas, parce que pour le moment c'est comme si on marchait sur la tête et qu'on avait les pieds en haut. Bien sûr, on est dans une société dont toutes les valeurs sont retournées. Alors on représente le bleu des océans, qui le bleu des océans, c'est le souffle de Dieu qui plane au-dessus des eaux, qui vont finalement guérir par la lumière notre monde qui a été complètement englouti, si on pourrait dire, par les eaux d'en bas, si on pourrait dire, par la biologie, par tout ce qui est matériel, psychophysique, et on va pouvoir retrouver le chemin donc qui va nous permettre de retrouver la lumière. Et alors là, cette fluidité-là, cette fluidité transparente à l'eau, c'est le mouvement de l'air en perpétuelle expansion. Tout ce qui bouge et qui est en mouvement, sa fréquence harmonique, lorsqu'elle est invoquée, délie ce qui est bloqué en énergie et permet d'éviter la circulation énergétique
de stagner, pour empêcher l'énergie, la circulation énergétique de stagner. Donc c'est un petit peu une reprise du texte sous d'autres mots, c'est-à-dire qu'en fait, c'est comme si que cette énergie qui permet ces nuées-là, on avait parlé plus haut, qui sont la protectrice, eh bien, elles vont panser nos plaies par le verbe au fur et à mesure, et puis elles vont nous changer les langes tant que on a encore les langes, jusqu'au jour où on deviendra adulte et on assumera spirituellement ce qu'on doit assumer avec les grands mochines, c'est-à-dire avec les cerveaux, les grands cerveaux et pas avec les petits cerveaux. Voilà, les cerveaux enfantins, disons. Voilà. Alors, son message, c'est la mouvance des éléments qui t'entourent. Alors, les éléments, c'est 4, mais il y a l'élément éther qui est 5. C'est la raison pour laquelle c'est le He. Le He symbolise par excellence les 5 éléments. Et donc, c'est à partir de l'éther que tous les changements sont possibles dans les mondes élémentaires. Voilà. Et donc, à partir de là, le He qui a été retourné peut revenir à sa racine et d'abord devenir la lettre He du nom de Dieu, l'accomplissement, et en ça se relier directement par le pont à la nature supérieure qui est appelée idéal ou idéal, qui est représenté par le premier He, et le premier He va absorber les deux autres qui sont en bas ou les relier à lui tellement que tout cela forme finalement le monde qui a été créé par Bihe Baréam, par un He ils furent créés, et tout cela représente notre monde, et puis le monde futur c'est le Yud qui est avant, et c'est le Yud qui commence au nom de Dieu, qui va représenter en même temps les 10 sphirotes dans l'arbre de vie. Voilà. Voilà. Donc je t'élève, je t'amène vers moi dans ma danse. Ah oui, la danse c'est parfait pour représenter le service du temple et le tikkun de Hod, qui est un des noms de Kinouï de cette sphère-là et de ce sentier-là, de cette lettre-là, pardon, et de ce sentier, et son nom de changement du He, donc Hod, et finalement le service divin s'accomplit dans quoi? Dans la joie, dans l'orchestration, dans les chants des Lévi'im et dans les merveilleuses musiques des sphères qui sont redites sur Terre. C'était la raison pour laquelle d'ailleurs, et encore la relation avec le monde avec le numéro de 150 qui est la valeur numérique de Miram, du peuple, quel peuple? Le peuple qui a les 150 psaumes, dont David était le roi, Yad, Miramid, ce qui est les mêmes lettres, et bien effectivement, David avait à sa cour 150 instruments. À l'époque, il y avait 150 instruments à la cour du roi David, de musique. Voilà. Alors bon, on pouvait avec ces instruments-là, et des choses qu'aujourd'hui, avec le synthétiseur, on ne peut même pas reproduire, ou on peut s'en approcher, mais c'est pas évident. Mais il y avait des instruments très complexes et qui donnaient des sons vraiment mélodieux, harmoniques et peut-être même galactiques, comme les poèmes qu'il a écrits au travers des Mizmorim, qui veut dire le chant des galaxies en réalité. Voilà, bon ben on a dit tout ce qu'il fallait là à ce niveau, du moins les bases, et puis là, bon ben, on va faire le mantra. Do.
yesh shai ber se Voilà. Bon ben voilà, on a fini le cours sur la 15e lettre. Et ben, à la suite au prochain numéro. Kol Touv, amitié à tous et à très bientôt.